Ih ndorm yie mbuo aengx daaih taux naaiv daaih loh. 10 hlaax 13, ih ndorm lungh ziouc jang njang hnangv yie mbuo taux daaih, taux daaih yiem jienv naaiv. Daaih buatc dauh janx, dauh janx, janx Hose taux daaih. Yie mbuo taux daaih bungx jienv naaiv buatc ninh taux daaih. Laengz zingh gaax nyei daaih mangc oc. Yie mbuo daaih naaiv jiex Dinosaur Point ninh mbuo bungx nzangv nyei dorngx naaiv, yie mbuo njiec naaiv, njiec naaiv mbatc. Taux daaih, taux daaih lungh mbiouz njang hnangv taux daaih. Nziaaux yaac maaih diqv dien hnangv, mv maaih hlo yaac nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh gaax nyei daaih mangc. Mbiauz nyanc jienv, mbiauz nyanc jienv naaiv. Yie zorqv dangh ga'naaiv. Mangc gaax nzueic gau mangc ga'naaiv. O yo, i ndorngc gaax ndongc haaix. O, naaiv 22 lengh aqv lorqc. 22 lengh aqv, hlo gau nzueic gau. Naaiv, ninh dorn mbatc daaih ninh maa nanv jienv gaav fangx. Ok, laengz zingh oc. Nzueic nyei, hlo nyei. Njaeng njiec daaih hopv wuom loh, mangc gaax camv nyei. Hnoi jiex bung, ih hnoi njiec norm dorngx aqv. Hitv naaiv hietc norm ziangh hoc lengh deix aqv. 10 hlaax 13. Nor laengz zingh ganh nyei daaih mangc oc, laengz zingh camv.